Socheng Dhenta pen BJP a-candidate Kache Rongpipi hai-etlo. Diphu along vote kelakha kecheng ahut angtan pen ballot box kevanpo alam pen hur chodun. Non aphong abangke KADFC Karbi Anglong Autonomous Council chariponji pusi Dinesh Timung pen ningje. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Bokajan LA angkang 17 number Socheng Dhenta constituency pen BJP a-candidate Kache Rongpipi kilik hai-etlo. Socheng Dhenta MAC constituency pen karjapdun BJP a-candidate Kache Rongpipi hai-etlo. Alangli pak 204 a-vote HSDC a-candidate Mohon Bey aphan paremlo. Long live! Kache Rongpipi long live! Long live, long live! Kache Rongpipi zindabad! Zindabad, zindabad! Kache Rongpipi zindabad! Pini Vosik niphai 22 arni Diphu LA angkang Diphu Govt Boys Higher Secondary School along Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik a-vote kelakha asai padoponbomlo. Non labangso abirta ketokbom ahut anke first round angdeng ansi kelakha asai padoponbomlang pusi pherangke atum pen birta nangpale. Pini Diphu LA apharman vote kalakha kapadoponpo pu apor aphrang jong ballot box angtan pen kevanthusi kalakha adim along keponpo alam pen hur chodunlo. Council along kilik aputhak mane suluk sodak lason dolo pini, lasi non la suluk sodak atum thekponlonglo, ballot paper lapen ladak postal box laso kachinine aputhak rat atum confuse aputhak non ladak suluk sodak amohor thekponlonglo, lasi non suluk sodak amohor kepaklangponji itum camera person Stephan Teron ahin pen non paklangponpo. Ongdung arat atum pen kaningjepon ke aning kehang a-candidate aphan kepahai bor-iji aphansi lason abidi langno keklemponlo pusi ningje rinti. Anparta rat atum pen kaningjepon thuke non malom Minister Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong alongsi honklung. Amethang aning kedok a-candidate atum aphan kepahaiji abidisi klempon pusi ningje rinti. Ongdung aning kepung arat atum arlong pen kevar ajok pherangke bang kethom atum areng so rintilo. Lapen PSO inut aphan ke arlong kero ajok penang an areng solo pusi birta long. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে? জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Aspecto The Talent Show. The artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Kanch. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik angthek kachepate abangphu bangphi atum kilik asatlang angthek penap pangdak ponpo. Bangso aputhak 12 number constituency independent pen kachepate dun Dinesh Timung pen KAT News Channel apherangke ahin pen election assessment aputhak arjupon. Penap kilik angthek kelong ponji lake KADF asong atum si kehai aphai ongmuji. Laso angbong pen Phuloni constituency along pen abangke 1000 a-vote pensi neli hai ponvekji lapen netum KADF atum si Karbi Anglong Autonomous Council chari ponji lapen KADF asong chari ponlote Karbi Anglong arlo atok anu arong kachingthur asai deng ponji pusi Dinesh Timung pen ningje pon. 5000ৰ ওপৰত পাম, 5675। আপোনাৰ নিকটতম প্ৰাৰ্থী কোন হ'ব? এই কংগ্ৰেছ, সঞ্জীৱ তেৰণ। আপোনাক ৰাইজে কিয় ইমান ভোট দিব বুলি ভাবিছে? কাৰণ ৰাইজে মোক উঠাইছে, ৰাইজে চব কিছু কৰিছে, ৰাইজৰ ওপৰতে ভৰসা কৰি পেলাই মই ইলেকশ্যন উঠিছোঁ। কিন্তু বিজেপিৰ প্ৰাৰ্থী এগৰাকী আছে, দৰ্শিং ৰংহাং, তেওঁতো EMও আছিলে, তেওঁৰ কোনো প্ৰভাৱ নাই নেকি? এইটো 2 নম্বৰ বিজেপি হয়, মই মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভৰ প্ৰমুখ আছিলে তেতিয়া। তেতিয়া দৰচিং ৰংহাঙৰ কোনো ভূমিকা নাই, কোনো এক্টিভিটিছ নাই। দৰচিং ৰংহাঙৰ হৈছে, এইটো একচুৱেলি একজেক্টলি ক'বলৈ গ'লে এইটো MLৰ হয়, অৰিজিনেলি ML। তাৰ ওপৰত HSC ফালৰি, দল বাগৰি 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 আজি, আনকি 5 টকীয়া প্ৰাইমাৰী মেম্বাৰশ্বিপো নাই, এক্টিভ মেম্বাৰো নাই। এতিয়া BJPৰ এটা নিয়ম আছে, 3 বছৰৰ মূৰতহে এইটো এক্টিভ মেম্বাৰ পায়। কিন্তু এতিয়া মই যেতিয়া মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভৰ প্ৰমুখ আছিলোঁ, তেতিয়া 100জন মেম্বাৰশ্বিপ ড্ৰাইভ কৰিলে এক্টিভ মেম্বাৰ পায়। এতিয়া কাইলৈ নিৰ্বাচনৰ ফলাফল ঘোষণা কৰিব, আপোনাৰ কেনেকুৱা লাগিছে অনুভৱ? মোৰ একো চিন্তা নাই, মই জিকি যাম বুলি ফাইনেল মোৰ ডিচিশ্যন। কিমান শতাংশ চিয়ৰ আপুনি জিকিব বুলি? মই 2000ৰ ওপৰত জিকিম। কেনেকুৱা হ'ব বুলি ভাবিছে? BJPৰ সংখ্যাগৰিষ্ঠতা পাবনে? সংখ্যাগৰিষ্ঠ নাপায়, BJP আঠটা চিট পাব। নিজৰ ভৰিত নিজে কুঠাৰ মাৰিছে BJPয়ে। হয়। মই হৈছোঁ পুৰণি সদস্য, কিন্তু বিসম্বাদী সৃষ্টি কৰিছে BJPয়ে। আপোনালোকৰ লগত ধৰক, আপোনাৰ মতেতো ধৰক মৰ্চা চৰকাৰ এখন অহাৰ সম্ভাৱনা আছে। ডেফিনেটলি। এই মুহূৰ্তত আপোনাৰ লগত মই যেতিয়া ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উঠিছোঁ, তেতিয়া আমি BJP হৈ কাম নকৰোঁ। হয়। আমি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হৈ কাম কৰিম। BJPক কিমানখন আসন দিছে আপুনি 26খনৰ ভিতৰত? BJPয়ে 26টা দিছে যদিও, বিসম্বাদী হোৱাৰ লগে লগে 26খনৰ ওপৰত, আসনৰ ওপৰত মানে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উঠিছে। এতিয়া কিমানখন আসন BJPক দিছে আপুনি? BJPয়ে কিমানখন পাব পাৰে? BJP আঠখনৰ ওপৰত নাপায়। কংগ্ৰেছে? কংগ্ৰেছত তিনিটা পাব। KADF? KADF 11টা পাব। HSDC? HSDP একটামান, দুটামান পাব। এলায়েন্সটো কাৰ কাৰ মাজত হ'ব আপোনালোকৰ? ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট। কংগ্ৰেছৰ লগত এলায়েন্সৰ কিবা কংগ্ৰেছক কেতিয়াও এলায়েন্স নকৰে। Thank you. Yoga puke ebang lapen karjong munsam pen kachingrum aphansi kipudam. Jasemet ke okpran aphansi yoga panong dam. Suminder Angkang International Yoga Arani Katalon Angru along pachetongdun pen Vosik 21 arni Karbi Anglong along ta rongso rong-op adim along ta International Yoga Arani padopon. Langhin along ta BJP Langhin Town Mondol Committee East Karbi Anglong pen International Yoga Arani talonpon. Yoga katalon ajaimek along kili karjapdun abangphu Torendra Brahma lapen Langhin amekar atum chetongdun. Jakan Karbi Anglong Autonomous Council, লগতে Army, CRPF, Art of Living, Patanjali Yogpeeth আৰু অন্যান্য NGOৰ লগত লৈ এটা central programme ইয়াত জয়সিং দলৈ অডিটৰিয়ামত পাতিছোঁ। আৰু ইয়াত যিমান ৰাইজ ওলাই আহিছে, এইটো চাই মই অতি উৎসাহিত। আমি আজি ভাৰত চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশ মতে কমন যোগা প্ৰট'কল কাৰ্যসূচী মতে এইটো পালন কৰিলোঁ। আৰু আমি আজি এইটো কাৰ্যসূচী মতে ৰাইজক এটা আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যে যোগ যিটো এটা আমাৰ ভাৰতৰ এটা আমাৰ ফিলচফি, এইটো গোটেই বিশ্ব এতিয়া একচেপ্ট কৰিছে। আৰু এইবাৰ তৃতীয় যোগ দিৱসৰ থিম যিটো আছিলে, এইটো আছিলে যোগা ফৰ হেল্থ। গতিকে ভাল স্বাস্থ্যৰ কাৰণে মই সকলোকে যোগটো ডেইলি নিজৰ লাইফষ্টাইলত পালন কৰিবলৈ আহ্বান জনাম। Birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.